ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, awan pa'y maramid. Awan maaramid ko na. Makapasadot ti kastoy nga awan araramidan na, pare. Kaya't mo nga aramidan. Ay, ikanak ti aramidan. Tumulong ka man nga raw dito'y barangay. Aglinis tayo manan. Tani, nagado ti lamok. Siyak, paglinisin na dito'y barangay. Ne, api, dakas no kidawak na ita. Agtitinulong tayo nga ron. Kita mo na gito'y kukuka, pare. Oy, kaman manicure. Nagsilang ako ko. Napuno ti mer tayo late paglinisin na kidan. Kunak no kayat mo ti tumulong? Ay saan? Nagkunaking ka kayat ko ti tumulong. Aglinis kayo lang Sanda ngayab-ayaban. Nay, apay day tawalis nga awit mo, maray. Ay, inak tumulong nga aglinis di taigid ti kalsada, maray. Apay? Panaglilinis manan? Wen, taado ka numanan, tilamok. Ay, wun, maray. Ay, nagaduda. Nang runa no itirabi ay. Kat umay kamatan tumulong, Ay, wun, maray. Agawid nga raw, tain nakalaan niya paglinis ka. Agsubli Sige, maray. Taijay tayon ton paglilinisan nga agchichismes. Badang, ayan jay walis kandas panditay. Apay, hananwem. Ay kat mapanak tumulong aglinis, Numapan ka ginlalay nga tumulong aglinis dita barangay. Sanay. Sayang lang, ti oras mo. Anya sayang asasawam. Mabanog ka lang. Anya kumangay ti maganap mo dita. Awan, Mike. Kay tumulong nga ro dito'y barangay. Imbag kumano tangdanan da ka. Ang saan, Mike? Masapol ay amatangdanan. Ti ko nam kiday, imbolsa manan ni Batingteng. Swasaan ka mapan. Jak tupay na pan. Si Kantulaki day. Kapitan, manmanaw kadagiti ka barangayan tayo titimulong nga naglinis. Ay, wun nga raw. Upat tayo sa lang. Sika, ni Kwarog, ni Maribanang, kan siyak lang mat. Adumot ti istambay amakit kita. Di da maaglinis. Di da kayat ti tumulong talaga. Kunak no umay da marituyang kan kabadong. Ay, saan akayat ni Pare Badong ti aglinis? Ni mat marituyang, saan mat ang nagsubsublen? Kunada ang mapanaalaan di paglinis na. Saan tayo napilitan do di da kayat? Nabibiit kuma amalinisan da ito'y barangay, no agtitinulong tayo. Ay, awan mo ngamin maitid atangdan. No adda maitid atangdan, sigurado, Kapitan, ado ti umay aglinis. Ay, nagdadakkel alamok na gito yan. Kaya nakidi na kagaday. Nagadungag pa iso ti lamaw. Uray dito'y paradahan, may. Dahita ti reklamo. Kuna ni anggal mo nga, glinis tayo dito barangay. Ang madulat na mo ti lamaw, sapay nagdadakkel. Kasanumat nga, may. Upat kami lang nga naglinis. Kasano ang makaawis dahita nga ginlalay nga kapitan. Kat libre, mate. Mangtag kumamot at itangdan dagiti aglinis. Bayam tataba daw. Tay bagak dahi takin kwa na. Why, ni Bagam? Tanay, nagadupay lang tilamaw. Kayo ni malagito yan. Pagbimitingan mi kano barangay officials, no mano ti maitid atangdan kadagiti tumulong aglinis. No kasta, adan tangdan ti aglinis, maray. Tapno umado ti aglinis. Ay kat no adan ton tangdan, maray. Ayaban naktungarod May sakamot akayat na ti matangdanan. Kasano mo nga main, maray. Agungat mat ni Badong ka numapanak tumulong nga aglinis nga awan tangdan na. Agungot kan ka? Wun, di na kayat amapanak tumulong nga awan tangdan na. Bayam, ta ipadamag kontokan ka no mano ti maitid atangdan kadagiti agdalos. Maikan ka no iti tangdan ti tumulong nga aglinis dito'y barangay. Nagkuna. Ni Marikwanang. Kahit namati kang ba't adagaos. Jaki di pa tsinan timbaga na. Drawing lang dahita, tuyang.
Kasano drawing lang. Ibagbagalang mit dagiti barangay official. Tapno makaawis da iti aglinis. Ang kinapod no na pulos. Ay na kontraam to mga main. Sapay planok ti mapan aglinis. Ay saan ka amapan? Nasken na siguradon pa'y nga umuna. Nga adda kwarta sa kamapan. Sigurista ka talaga niya. Ay kadwa na. Narigatan ti mabiktima. Nalaing ang mga lilaw dahi ta kapitan. Nay, apay ang nagadumot ti agtitinulong nga aglinis di ta kalsada, maray. Ay na, kasano? Idinaamuan da nga addatangdan ti tumulong nga aglinis. Nagalistudan at timulong. Ay adan-tangdan ti aglinis, maray. Ay addan maray. Kasapulan nga rod at tumulong kami mutan kinibadong ka. Na, itatanaamuan yung nga addatangdan, tumulong kayo. Ay, day tator orayan ni badong ko, maray. Na. Tangdaan, kwarta! Siya, uray awan tangdan ko, tumulong aklatang agdalos. Pagimbagan mo ti barangay. Sakto pa'y kagawad. Awan mo tangdan ka. Saan tayo nga agpatangdan? Tadagiti laangan ka barangayan tayo ti matangdanan. Ay pudno da ita kagawad. Ita, taadon ti aglinis. Nalakan ang mapukaw dagiti lamok. Siyak, aglinis aklata kagawad. Uray awan tangdan ka. Una, Umanayon nga inspirasyon ka dagiti nagpipintas ababalasang aglinlinis. Ita manday ta kapitan tuyang. Kumparik pa'y mga rod. Naglay nga gilimod kanyak. At dailimlimad ni Kapitan Ken ka? Saan ki di palimod ay? Day tatangdan nga ibagbagam kadagiti aglinis. Hindi pa'y kumaangay baga na kanyak. Tanapanak mo nagdalaws. Kahit nagsasaritaan da pa'y muta. Ay saan arason day ta? Kahit anya nga rod it at i-desisyon ma. Mapanak aglinis Kaya't kumuti matangdanan. Ay katumayak muta. Umay kapay lang ay Di mo kaya at ano aglinis ta adwa. Mas ad-adaw ti tangdan amayawid ta. Ay wala niya. Diyak na panunod day ta sige, duwatan na mapantumulaw. Sa dino ti pagpalistahan ka dagiti tumulong aglinis. dito, ikabadong. Ay si kagayam tagilis-lis ta baray. One, asino ti ipalistam. Ilistam man tinagan mi kanituyang kumaray. Dua kayaw. Ay kutuan mo ta. Sige, sika, kabadong. Ijay kaabagatan ng agdalos. Anya, ay nagadayumitin nun dita abagatan maray. Pungtumitin dita. Ijay pa'y ngamin ti saan anadalusan. Ay jak kaya dita maray. Sa dino ngay nga ruti kayat mo apagdalusan. Ay ka dito'y lang asidaga. Dito'y sintraw. Nadalos nga rudan ditoy. Ay saan nyo ngay papilit ti kayat kaw? Basta dituyang aglinis maray. No kasta, ni Marito yang timapan agdalos iji abagatan. Anya, paglinisin nyo nituyang ko dita nagaddayaw. Ay saan na mabalain? Jak itulok. Paya saan? No sa dino tayan kong aglinis. Isumay tayan nituyang kaw. Labtem, kasjay. Ay katuin na. Aghinhinul ding hans kamin tulat kang aglinis. Punay mo't nag-sweet daytan. Ilistam dito'y Ta dito'y kami sintrong aglinis, kinituyang kaw. Siyak, ti masurat. Aguray ka, takasaritak pa'y ni Kapitan. Ay sige laeng. No isot ti kayat ni pare badong apaglinisan da kinituyang na. Wen kunam basta tumulong da. Sapay kunam lan asinong agsasao ni Kabadong. Pasinsyaan tayon, takasta na nga raod. Ita tanadamag da, nga adatangdan ti agdalos, imay daadagos nagpalista. Ilistam latan tinaganda, tapno awan mo ti makungkunada. Huwag, Kapitan. Narigat no da maibagbaga dagiti kabarangayan tayo. Amang ano panunutan da apil-pilyin tayo, dagiti ilislista tayo. Ay, badang. Anya tar aramidam dita. Umay kaglinis na. Mabisinak nga raw, mga anak pa ya. Kasangsang patapay lang. Kanumaw, day tabalon ta. Urean niya pa'y tibagbagam, mga anak lata. Kanawan pa'y nalinlinisam. Sa nabali tadda ka may.
Dua tarumbang nga aglinis. Saan lang nga siya? Iso nga ron akinid daw kung agkuyog ta. Tapno si kati makadado nga aglinis. Kahit si kangay nga raw, anya teramidaw. Mga anak ah. Umay kanto nga ron tumulong nga aglinis, numalpas ka amangan. Panggapo ngay. Alangan na sa anak nga agpalpa. Agpalpa ka pa'y? Kuwi na. Amumot ang mahilig ang agpalpa. Kalpasan na mga. Numalpas ka nga agpalpa. Umay kan aglinis, tasyak mataginan na. Maturugak pa'y mo basit ah. Anya pa'y ngay nga ron ti maaramidam, nukasta ka mo. Kanya ngay paray, nalpasan ti panaglinis yaw kung ni Marituyan. Ay, nabanbanugak a permi pare. Agasam ti kalawa di lininisan mi kanituyang kungay. Sana bali at adamit tang dan tinaglinis. Ay, wungayan pare. Kaano mi ngay, amaawa di tangdan may. Ay kaglinis kayo pa'y ah. Ay, itad mo na. Imbaglad da igatang may itibagas pare. Talaga kayat mo amaawat adagos ti tangdan mo? Wayne, saan mo na pabayagin pa'y? Itad mo na dagaw. Ay, naglaing nga agreklamo ni Pari Badong. Ay, nusan ko la akong pare. Nabayagan at tinutupak. Ay, kunamlan asino nga agkid daw iti tangdan na, kat nagsadot mo't nga aglinis. Nilaang mat Marituyang tinaglinis. Amok amin da kita mapaspasamak. Ay, saan kat kumanarumbang amatangdanan day dya tao? Masyanak nga rubet. Nagsadot lang arudan, naglaing pay nga agreklamo. Hintadan ni Marikwanang gitangdan ta, tuyan. Wow, intadnan. Ayan na ngay. Dayto. Mano day ta? Sagsasangaribo ta. Iso ad 2,000 amay. Nagbasitan. Agreklamo ka pa lang. Imbag kumamo no nagtrabaho ka. Ay, nag-iimo mo day ta, kapitanay. Ay nabadong sumardeng kakadain nga agreklamo. Agreklamo klata. Kat saan na alapdan. Danin malpas ti panaglinis tayo, Anggal. Ay, isungan anusan tayo. Awan mo ten, dagiti lamok. Ayan, nakbadaw! Ninana to yung jagpokpok kawa. Wingaran. Napay nga tangay, Anggal. Anya tinapasamak na. Ay, inta kitain. Badaw! Ngayon mau! Arayakan Ninanatuyang, na ko na. Nagijay ka na lang. Maray, da kami dito eh. Da kami timang tulungkan ka. Ay, imbag man kapitan, tanangagyo ti panagpukaw-kaw. Tulungan da ka na na. Amumi ada bangsit deta kanal anak katinagam. Ay, ni badong ko ngay ngamain. Ayan na! Ay, jayaw. Nakaturok jay sirok ti kayaw. Nakadikwatro pa'y anak kaidda. Dayta klase tao, titangtangdanan tayo, ngagdalaws. Win nga rod, Mare. Matmaturog laang matiraramidan na. Saan na pa yan nga mo ang natinagan ni Marituyang dita kanal? Ay, in safety, nagayaman ti bagbagina. Mapano ni Kapitan ijaayan na, Maray? Nasaya at mat numabagbagaan. Sigurado ang makangagdayjay kan ni Kapitan. Ay, pare! Agreein ka! Huy! Ay, nakaturog ang magaya may. Eh, di mo pa'y amo ang natindag ni Marituyang iji kanal. Aglinlinis ngamin itay. Aha, tagtagainap ko lang day ta pare. Ay, sana tagtagainip. Pudno! Aya, pudno aya. Kitayan na ngayon ituyang ka. Inarayat min ah. Pinagawid kon. Tapno agasan na ti gas-gas na iti bagbagina. Imbis ko masikat ti mga rayat kan kwa na. Ay, nakaturog ang harad. Saan ka ba't naglinis? Nilang Marituyang ti pinaglinis mo. Ay, naglinisak mo ta. Ay, ibabawik ti tangdan mo. Maturog ka langan ngak malmalim. Ay, madimot ti kasta pare. Kaslasan ta mga gayap. Ay, uray lipate mo ti panaggayam ta. Ta saan anasaya at ti ugalim. Reklamador ka lang harudhain. Sadot ka pa'y. Ay, ikate kung tinagan mo iti listaan. Naskin nga, nakam ka. Ay, Tata Badong, tumulong ka di ta barangay yo.
Tapara day ta iti pagsayaatan nyo. Agbalin ka a responsable a bumarangay. Hala sige! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.